Pura hai hai. Anantapura hai hai. Anantapura. Pai ke. Anantapura hai hai. Anantapura hai hai. Banyak edisi cong baru neng pai ke. Ini boy pai ke. Nonton sar emne kita bona agi sar ini no cung mani. Hai pana emon babe bo thoki khati pra sarang baga emon chimi thoki liya. Bo raja no bo thoki kha. Chuna phalo mane na bo raja no bo phaka. Emon ke dukani kha emne bini boyes bo prai 80 ni uporum kha. Nai kha ke ta bo mane shoot ro kane tupi ro kane to kha ta boyes chija ya hai. Hai pana bini onek no boyes nga bo chana ta ke bokti bori na si bini kok si man jagli ya hai. Si bini saya hai. Hai pana bona chung jatna support khai to tang chini je ashram bari halhali Vidyabil joto tin bo chini jaga election bo chajak bidan sabha butuba bona haini ke chung ladi ri roka jahate chin tipra sabha chitu tabu bo edisi o thanga ya kone khai teisa bo BJP o nokhore thaka raja ki bono tam khaya tong naini de joto ki suno bono khai dika jemon toksa ngo tokma tirikha kororikha khumprai dikha tabu bo BJP naro thanga ya kone rang bai paijaga ya kone bo ajaga ka ta bir sawai thanga tan mane bo chuno simi dukani dia raja no borikha Chuno to tam ni cheti prasa himana bojo to no rikha sarata mane ti prasa besana bojo to no dukari thanga emon ki bono bisas khaina chi jaga kiri hima hayin taka botabuk rang bai paja goi hoite pare bo to ya phang borok bono 1 কোটি বে ফানা 2 কোটি বে jisu bai phana borai jagoi thanga na hai pano to bo khibi wo chuno klangoi thanga bile tabu engkai bidan sabha buto bo bono joto no pal khaya kone chung saput khaya kone ingbo riwo ya kone bono lai dikha tabu edisi buto bo edisi wo botabu mane chung to bono jodi phaikai ke to bono no chung dinani kok tong mani hai pano to bo khibi wo ya kare klang thanga tabu engka bortomana je tabu khainai sar chini prosmit bono chung mari nai bile rajani mukhang kun phana chi bona halia temon ki bono hamja ga chung apro boria rajani mukhang na harochi rajani baga chi chung tabu yok sinai tanga hini chini generation buskango chini busa buti busuk busa chung bachi thana nangnai bile engka buto jitia tongma si rajani mukhang na hare bono joto no chung je sapana ba busa phaitu ta chini ujaga wo hai pana wana busa phana to chung mari nai bile tanga chung raja no hamja go main khe rajani baga chi hano hamja go rajani next tab chini busa buti busuk busa chung to lai na nangnai bile chung mai ke lai man phan to chini busa buti busuk busa to lai mangla amani bagaino bono tini bo jokhon chuno dukari kha thoki kha amon bagaino bini mangprin tini sobai mari kha ani teri lilia bo ekota tasi ta ka phaichi tuk chini jaga wo chini asram bari tas ta ka phaichi tuk bo ekjana duka bas thokai rang bai paja goi thaka bo tabu BJP wo rang bai tong thu bo ti prasana hamja gyabile chini hano hamja gya bo rang na se hamjak nai bo rang bai thanchi tu rang bai tong thu amai hine sikai ke ba sikang ko bono chung riya no rai di mang khamu ekmatra chung raja no hamjago hano hamjago chini busa busuk bortoman chung tongai lai thana nangu abon bagai si bono apru bolai di ro je sapan busa phano to lama lai di sinai bele chung raja no hamjang no bagai an ko kasuno